Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha salaun MJDAC, Lecidere, Dili, sesta-feira foin lalais ne'e, relasiona ho projetu konstrusaun kampu multifunsaun Taibesi, ne'ebé hahú konstrui iha tinan 2021, kompleta ho kampu futeból, basketeból no voleiból, no to'o agora seidauk konklui, tanba kompañia ne'ebé responsabiliza sei falla iha ekipamentus balu. Tanba ne'e, governante ne'e hateten governu sei esforsu buka meius hodi kontinua halo estensaun kontratu dala ida tan ho kompañia ne'ebé responsabiliza ba atu finaliza lalais projetu ne'e iha tinan ne'e. To'o agora seidauk konklui, kompañia seidauk konklui projetus ne'e, tanba sei la'o hela, tanba kompañia halo iha buat barak ne'ebé maka sei falla, depois husu tan adisionál, portantu ami tetu para oinsá mak bele halo finaliza. Maibé, ami halo estensaun ba kontratu dala ida tan ba kompañia, para ne'e bele finaliza, pelumenus antes de juñu ne'e, futsal kampu Taibesi bele kompleta. Projetu konstrusaun ba kampu multifunsaun Taibesi ne'e hahú konstrui dezde oitavu governu konstitusionál, ho orsamentu hamutuk 24.000 dólares amerikanu, maibé to'o agora kompañia ne'ebé responsabiliza ba seidauk finaliza. David Gonçalves, GMN.